Iftaror somoi bazo hotáttun basiyóre dui hát tuli zodi Allaré hoit faro, "Ai Allah, ہر طرف سے ہو کے غم خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے غم خوار و تباہ، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں کہاں؟" Ai Allah, somosto zagattún asár háiyore ónor dorbaror modde házir ói giyói Allah. Somosto dorwaza beggún bondo óileyo iftaror somoi óne añára gunágar bonda ókkole hát utáile óne kobul goríba hoiyé de nái Allah. Seherir somoi ónor dorbarot hát utáidde óile óne hátoré ferot no dibo hoiyé de nái. Hái Allah, añí to nicákur bonda. Hái Allah, añí to gazakur, yabakur, yaba bebsayi bonda. Hái Allah, añí to manúicoré hoctó di, maa de babar dilor maze dukko di de manúic. Hái Allah, añáttu aró somazor maze nikristo cóitanor moto ham goijjé de honó manúic nái. Hái Allah, añár loi añár bibi naraz, añár fuain naraz, añár somazor manúic beggún naraz. Hái Allah, añí beci furana gunágar bonda, furana sur, furana dhahát, furana zalem. Hái Allah, añí zoto boro gunágar ói na keno, ónor dorbar etukkún foijjonto no saijjó, totukkún foijjonto óne añár kolbor maze thándai hásil no goró. Hái Allah, añáttu aró gunágar bonda ar kiyó nái. Añí sonobut muúntu loiyóre ónor dorbarot hát uthái. Allah hoibo, feresta ókkol, ó feresta ókkol, añár bonda sonobutor filet muúntu loiyóre, sokal bela óite loiyóre, seherir somoi óite loiyóre, ruza rakíyore, kissú hon sára, kissú no accíl no, Romodonul Mubarakor iftarir somoi sonobutor filet ar iftar samne loiyóre bonda hát dibar kudurot tákonor foreyó hát no de, ekmatro añí Allar tokwa kolbor bútore rakí. Manúic ibá sailé hái farito, ibáre bandá dedde hon jiníc sáre, manúic ibáre, ai Allah, ónor dhore bandá dedde, hát dite dhoradde, óne dekódde, etollá ruza nosto ói zaibou de etollá. Ó feresta ókkol, sakkí raikkó, sakkí tákiyo, añí ei ruzadar bonda ókkolor somosto gunáre maf gorí dilam, alhamdulillah. Ei seherir somoi ar iftarir somoi zetto boro gunágar bonda ók na keno, ze guná Allattú sailé Allah maf gorí dibo hoiyé, endilla guná Allar dorbarot soónor songe songe Allah taala manúic ibáre nispap, endilla sóço baccar moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Donor ruzar zodi tala zodi maijja no táke de óile, ruzar zodi tala zodi fuk diya zodi no táke de óile, lok diya no táke de óile, añí done ruza rakónor foreyó, sara din ruza rakíyore, hono manúic zodi ruzar zodi corayet no mane de óile, ruzare zodi hána gorí felai de óile, ruzare zodi foriskar no raké de óile, ruza rakí zodi taskara bad di no fare, zena gora bad di no fare, ruza rakíyore hendel kéla, zua kéla bad di no fare, ruza rakíyore maa de babare hosto diya bad di no fare, ruza rakíyore zamair hédmot gora, zamair hédmot gora aní no fare de óile, zamair naformani gora zodi sári di no fare de óile, ruza rakíyore nizor bibire bina duce hosto don, galali goron zodi bondo gorí no fare de óile, ruza rakíyore nami dami manúicor loi, ulamaye keram ókkol loi, murubbiyane keram ókkol loiyore beyadobi gora sári di no fare de óile, ruza rakíyore somazor modde naforman hísabe forisoy doiya zodi bondo gorí no fare de óile, añí donor ruza rakíyore sara din hono ajor sára, suab sára, uwacca tiricca boi táki fán no óibo na, nauzubillah. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hadisor modde formar, hono manúic zodi ruza rakónor fore zodi zoban diyore zodi gibot gore de óile, manúic ibár ruza zibá asé ibá façiyore nosto ói zaibo, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ruza façonor torjoma ulamaye keram ókkol, muhaddisine keram ókkole formar, one zodiyo diuti falon goijjó, kintu one malikor mon moto diuti falon no goró de etollá, one kissú ajor failiyo, kamel Romodonul Mubarakor ze ruzar ajoror hotá asé, Allah taala onore e dami ajorottún mahrum rakibo, nauzubillah. Allah pak Robbul alamin hádise kudusir modde formaiye, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala hádise kudusir modde formar, hono manúc zodi ruza raikké de óile, e ruza to Allah rakíbo, duniyar hono manúcore daháibolla no rakíbo. Ruza raikké de yián pitibir manúcore hono dóronor hala, rañga, dóla manúcore forisoi dibar hono suzuk no táke. Ó duniyar musolman ól, nomaz foitto zadde íba mosóidor mazé thíkka matát diyóre, hamis gat diyóre, hát lamba hoor findiyóre, jubba findiyóre, kurta gat diyóre, tobligi sistem goríyóre, ze Allar banda ozu banaiyóre mosóidor mikká nomaz foitto zar, e nomaz fora yián Allalla óit fare, ar nomaz fora ziyán asé yián bandare daháibolla óit fare. Banda íba nomaz foitto zadde yián bandar añçar mikká sai, bandar fucakor mikká sai, ere manúce buzít fare né náki no fare? Hozor moidanor modde hono manúc zodi hoj goitto zadde óile, umra goitto zadde óile, manúc íbar ehramor mikká sai, manúc íbar sada kaforor mikká sai, manúc íba hoj goitto zar, umra goitto zadde yián buzi fare né náki no fare? Mosóidor mazé hono manúc zodi mosóid bañdíbolla thoin dibo hoór, mosóid bañdíbolla endilla karfet dibo hoór, gas dibo hoór, bañc dibo hoór, mosóidor mazé tíaiyóre añár name 10,000 thiañ lekó, en hoiyóre sodka gorédde, manúc íbare dekíyore sodka gorédde yián buzá za né náki no za? Toblig gorédde Allar banda, íbar gaththir mikká sai, íbar cehárar mikká sai, íbar matá óite loiyóre theng foijjonto ekká nozor goríle, Allar banda toblig gorédde yián buzá za né náki no za? Ar Moulana sáb ól madrasar modde Buhári Córif ar Tirmizi Córifor doros de muháddisine keram ókkol, muftiyane keram ókkol, mosóid madrasar modde hédmot gorédde, hédmot yián buzá za né náki no za? Ó duniyar musolmanor maa boin ól, Romodánul Mubarakor ruza en ekkán ebadot, sohoze manúcore buzáito saile manúc sohoze buzít no fare, endilla ekkán ebadot. Hono manúc zodi ruza no rakíyore zodi ruza raikké en hoódde óile, manúc íbare ar buzibar hono suzuk nai. Kiyá? Yián en ekkán ebadot, ze ebadot bandaye goré de yián sohoze areggúa bandaye no sine fán goríyore, no zane fán goríyore, dahái no fare de torika loiyóre ruza íba raká za né náki no za ze? Yiánor baiththá udahoron, ruza no rakí zodi hono manúc ruza raikké en hoilé, tóile íba ruza raikké né náki no raké? Íba no yó hádde óile añár muúntun, yián honódin niyalaiyóre saibar hono suzuk asé? Yián olidda né, rañga né, hala né, dóra no za. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala hádise kudusir modde formar, "الصوم لي وأنا أجزي به." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ruza raikké de duniyar hono manúcore daháibar niyot no. Ruza raikké de cúdu añí Allare razi goríbar niyote. Añí oinno oinno amolor bodola, oinno oinno amolor niyamot añí Allaye ferestar maddom diyóre donor sombabona beci. Kintu ruza raikké de, ruzar sóab ziyán asé, añí Allah pak Robbul Alamine nizor kudurotor hátor dara foóñsai diyum, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, e Arkanor Rohingya musolman ókkol kemfor zominor modde zodi honokiyó 10 kelas fas óiye de óile, Moulana sáb céc goijjé, mufti boinné, muháddis sáb boinné, háfize Kuran boinné de óile, Bangladecor sorkari hono manúc aiyóre zodi e Allar banda íbar hátor mazé zodi musaada, zodi jaiza tolob goré de óile, tuli de de óile, íbare foriskar de de óile, manúc íbar dil mon kúci óibo. Ar zodi íba 10 kelas fas goijjé de búiyora loi de tollai, digri hásil goijjé de tollai, mufti boinné de, muháddis boinné de, 10 kelas fas óiye de, 10 jomatottún farek ói aiccé de tollai, háfize Kuran, Kuranore mukosto gorí aiccé de yíanollai zodi hono sorkar zodi aiyóre, Doktor Muhammod Yunus sáheb zodi aiyóre, onor fuaindor hátor mazé zodi jaiza tuli de de óile, foriskar tuli de de óile, enam tuli de de óile, maa baf sóho kemfor manúc ól beggún Beggún ekka ekka kúci óibo né náki beci kúci óibo? Beci kúci óibo. Kiyá? Hoóde añárar uggwá fua 10 kelas foijjé dé, bóiyore loiyé dé, digiri hásil goijjé dé, iunivarsittú aiccé dé, kolejottú aiccé, endilla 10 jomat fori aiccé, 12 jomat fori aiccé, moulana sáb ói aiccé, háfez sáb ói aiccé. Íbare bóle Bangladecór sorkare ek nombor raza zibá asé, íbaye praim ministar zibá asé, prodán montiri zibá asé, íbaye íbar hátottún foriskar diyé hoilé fura duniyar mumin muminat ókkol sóho duniyar somosto manúic ókkol beggúne netor mazé onlainor mazé saibo náki no saibo de? Kiyá? Íba en manúicor hátottú foriskar loiyé, zibá dec iyanor sobsaite boro raza. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde zoto nek amol añí edún gorí, añí edún zoto foroz ebadot ókkol adai gorí, zoto nofol ebadot ókkol adai gorí, somosto beggúnor jaiza ziyán asé, bodola ziyán asé, yián Allah taala ferestar maddom diyóre dit fare. Kintu ruzar bodola ziyán asé, yián zodi añára Allah pak Robbul Alamin ekzonore daháibar niyote zodi ruza rakí faijjí de óile, duniyar hono moksod kolbor bútore nai. Añáre gom hók, folanar zerfua biya goríbolla ruzadar kuwalai, en zehanor mazé no, añár zimmadar banaibolla ruzadar kuwalai, en zehanor no, añáre sodka goríbolla muhabbotor nozore saibolla ruza rakír, en no, añí komota banaibolla ruza rakír, en no. Allah ekzonore daháibar niyote zodi, cúdu Allare daháibar niyote zodi ruza raikkón de óile, Allah hoódde, añí Allaye kudurotor háte banda íbare jaiza, íbar bodola, íbar foriskar ziyán asé, íbar hátor mazé tuli diyum, subhanallah. Endilla jaiza Allah taalar kudurotor hátottún loibolla, Allah taalar kudurotor hátottún kobul goríbolla, añár háte háte loibolla. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edúne Romodonul Mubarokor intezar gorí, Romodonul Mubarokor modde ruza rakíbolla. Kintu e ruza zodi añí edúne sára din bór en kissú amolor mazé cámil ói, ze amol dara zodi añár Romodonor ruza zodi fatal ói zargói de óile, Romodonor ruza zodi fári zargói de óile, Allah taalar kudurotor hátottún añí edúne jaiza loibolla ar mouka no milibo. Ruzaye onore Allah pak Robbul Alamine ze rohmotor nozore saibo hoói, onor somosto gunare maf goribo hoói, onore jahannamor oinottún Allah taala hálasiyot dibo hoói. Ó banda, ruza rakí zodi añí edúne duniyar zominor modde basá basá kissú dhoóñr dhoóñr kobira gunar mazé cámil óidde óile, e ruzaye Allar kudurotor hátottún añí edúnore foriskar loibolla suzuk gorí no dibo, nauzubillah. Ebar aiyédde, ruza rakí endilla manúic ókkol dhoóñr dhoóñr kobira gunar mazé, ki gunar mazé cámil ódde ekká añára sai. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, duniyar zominor modde mumin muminat ókkol, musolmanor maiyafua morotfua ókkolottún hono hono somoi beci dhoóñr dhoóñr guná ókkol cámil ó. Ze gunar harone manúic ólor neki ziyán asé, hasanat ziyán asé, إن السيئات تأكل الحسنات. Manúicor guná ziyán asé, kobira guná ziyán asé, yíane bóle banda bandir nek amol ziyán asé, yíanore dóngco gorí féla, nauzubillah. Ehótolla mere muhtaram dustó buzurgó, hoekkán basá basá kobira guná kéyal rakíba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ek nombor kobira guná, ziyán añí edúnottún 24 gónta e kobira guná zarar maddom diyóre kobira guná gorí, tarár muúntu azinna binna añí edúnottún hána yó há foré, bát ó há foré, taráttun thiañ yó maga foré, taráttun mocwara yó lowa foré. Azinna binna tará sára solon nana añí edúnottún sombob noó, mumkin noó. En duizon manúic, uggwar nam óilde maa, ar uggwar nam óilde baf. E maa edde baba duizonor songe zodi pitibir hono manúic zodi hono beyadofi asoron gorédde óile, Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, الكبائر الإشراك بالله. Dhoóñr dhoóñr kobira guná ólor bútore ekkán óilde cirik guná goron, وعقوق الوالدين. Ar ekkán óilde, ó duniyar musolmanor báiye, ó morotfua, honó kiyór hañsé zodi ma duniyar zominor mazé ziyata táke de óile, baba duniyar zominor mazé ziyata táke de óile, e ma edde baba dunozonottún honó ekzon otóba dunozonoré zodi sukor faní félai báiye dukko diyóre zodi ma edde babar ocántir faní zodi matir mazé félai, mukor mazé félai, ma baf dunozonor naformani goijjé de óile, banda ibá dhoóñr dhoóñr kobira guná ólor bútore ek nombor kobira gunár mazé camil ói giyé, nauzubillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, añí ruza rakílam, añár bafore ruzar age zodi hoctó di de óile, añár bafor sáñte zodi yar age zodi añí boro boro beyadobi gorí félai, añár babare hañdai, mare hañdai, ma edde baba dunozonor sukor faní félai de, endilla honó fuain zodi táke de óile, Allar banda, one ruza raikkó, ruzar suwab kamel faitá no, onor ruza zibá asé ibá kamel suwab ola ruza óito no, zetukkún foijjonto ma edde babar kobira guná maiyé de ma edde babar loiyóre cántir sáñte boiyóre hotá hoó cúru no goró, ma edde babar sukor faní musi diyóre, ma edde babar dilottún tuñí futolla zetukkún foijjonto dua bair gorai no faró. Ó banda, tuáñr moto manúic Romodonul Mubarokor ruza uggúa no, 30 foijjonto ruza biyaggún céc goríyore, Cobe Borat, Cobe Kodoror moto dami dami rait foijjonto guzorai félaileyó, ó banda, añí tuáñr kobira guná ziyán tuáñr mare hañdaiyó, babare hañdaiyó, e kobira guná tuáñr maf no gorí, e hotálla, الصوم لي وأنا أجزي به. Ruza Alla raikkó de yián sóhi no, añí tuáñre nizor hátor bodola, nizor háte añí Allaye tuáñr, tuñí bandar hátor mazé foriskar tuli no diyum, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, dhoóñr dhoóñr kobira guná ókkolor bútore ma edde babar naformani goron, endilla kobira guná zodi añí edde onor bútore táke de óile, Allar nobi hadisor modde formar, رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi Allah pak Robbul Alaminore zodi razi kúci goríbolla saá de óile, ibar hañsé ma edde baba táke de óile, ma baf dunuzon zodi manúic ibálla razi ói de óile, Allar nobi formar, Allah taala manúic ibálla razi ói giyé, alhamdulillah. وسخط الرب في سخط الوالد. Hono manúic zodi cúddor ma edde babar naformani goré de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic ibálla bóle naraz ói zaibo, nauzubillah. Ma bafor rozamondir bútore Allar rozamondi asé, ma bafor naformanir bútore Allar naformani asé, nauzubillah. Ebar añára zará ruzalla intezar gorír, añí de onor bútore maiyafua óiliyo, morotfua óiliyo, ettór ekkán dhoóñr ekkán kobira guná yián hono lukai táikke né, ekká sinta gorí sai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordar címa boinain ól, e ma baba te eto boro somfot, duniyar zominor modde beci boro somfot diyanolla Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobir dorbaror modde ek banda, cúñço ek banda, cúñço bacca, Allar dorbaror modde nalic diye, "Ya Rosulallah, añár bafe añár somfotti zon asé beggún gereftar gorí félaiye, añár somfot zon asé beggún añár babar aittolla ainné, babaye dawa gorér. Ya Rosulallah, iín to añí hamaiyí de somfot, añár babaye añár somfot zon asé, iínor malikana keéngorí hásil goríbo?" Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó Allar banda, أنت ومالك لأبيك. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi ki juab diye de hoit faro né? Tuiyó, tor somfot, tor mal doulot, iín beggún óilde tor bafor, subhanallah. Hoto tuiyó, tor somfot, tor mal doulot, beggún tor bafor. Etolla tor bafe tor somfotti loi félai diyanolla duniyar hono kuthor mazé tui bisar dileyó, zodiyó duniyar kuthé bisar gorédde óile, yiánor mazé córiyotor mosalar dik diye fuaye fuar somfot zodi bafe hádde óile, bafe loiyé de óile, bafolla hono dóronor bisar nái córiyotor mosalar maze. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, tuñí foijjonto ar tuáñr sompot foijjonto zodi beggún zodi tuáñr bafor ódde óile, keéngorí óre tuñí tuáñr bafor mikká sokor kúndi saiba? Ó duniyar musolman, baba ze boro sompotti, baba ze boro doulot, yián aññí donottún ehón buzar no aiyér. Baba duniyar zominottún entekal ónor fore buzana zaibo. Fuain ókkol, maa baf moronor fore maar cehárar mikká sa, babar cehárar mikká sa, ekbar manúic ólor cehárar mikká sa, abar cúddor bafor cehárar mikká sa. Cúkkurbaror din jumar nomaz foitto zaile baba ze zagar modde nomaz forito, fuaye zaga yiánor mikká sai sai roho. Ai Allah, añár baba e zagar modde nomaz foribolla aiyó. Añár baba idor nomazor modde somosto manúic ólor cehára dahá zar, kintu añár babar cehára dahá no zar. Somosto buri maiyafuain ókkol, añárttún aró boyosko maiyafuain ókkol, añár babar boyosor soman maiyafuain, añár maar boyosor soman maiyafuain ókkolor cehára dahá zar. Ai Allah, añár maar cehára dahá no zar. En hoi hoire tohón fuainnottú buzona táke, babare baba hoi bar bar dhakile ze somoi baba ek cobdo zobanottún bair no gore, maare maa hoi bar bar dhakileyó maa zoban dara zodi ek cobdo bair no gore de óile, tohón buzit fare maa edde baba in hoto boro doulot. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, maa baf eto boro sompot, maa eto boro kimoti. Pitibir manúic ól zara agor agor buzurgane keram ókkol duniyar zominottún bidai loiye, tara buzit faijje maa hoto boro doulot, baba hoto boro doulot. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah saá de óile kudurotor maddome ze fuaye maar matarottún fañçar fai mariyóre maar duniyar zominottún nesto nabud goríbolla sail de, endilla fañçar fai foijjonto duniyar manúic sára Allah taala kudurotor maddome batacor hukum diyóre, batace foijjonto fañçar faire cong goríyóre dóri felaiyóre, ze Allar bonda maare duniyar zominottún entekal goríbolla accíl, ekebare matir tole sát tobka matir bútore golaiyóre duniyar zominottún nesto nabud gorí felaiyé. Subhanallah. Ó duniyar musolman ól, ek Allar bonda cúdu bouwor muhábbot gorí, bouwor hotá dóri dóri somazor modde bar bar maare fecar de, babare fecar de, maa edde babar nam muk hala gore, bar bar nizor bibir hotá onuzai duniyar zominor maze somoi hoçá, hatta ke nizor cúddor maa babar gorottún foijjonto bair goráire, ór barir modde somoi haçar, arek goror maze somoi haçar, nizor cúddor bibi ar ór goror bútore ar kodom no de, zamaire hoódde, tuáñr maa duniyar zominottún zetodin foijjonto mori no zagói, totodin foijjonto añí tuñí camir goror maze bát háitam no, nauzubillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, kissú maa bafor naforman fuain ókkol asé, nizor bibire kúci goitto zaiyóre cúddor maar sókor faní felar, cúddor babar sókor faní felar de, endilla duniyar zominor modde kissú naforman fuain ókkol asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allar bondi zamair goror maze otokkún foijjonto no golibo bole, zetokkún foijjonto cúddor maa duniyar zominottún entekal no ói. Erfore bohú bosór ziyata tákonor fore maa duniyar zominottú ze somoi mara no zar, erfore abar zette prostab diye, "Ó bibi, idún sompot beggún felai giyói." Ar maa baba duniyar zominottú entekal ónor fore ze sompot asé, e sompotor malik to añí, añí malik mani tui bou malik. Añáttun ar hono báiyain nai, hono bóinain nai, somosto sompot ín beggúnor malik añí. Hoódde ekká toratori tor ór górot góli giyói, ekká ar bour górot ekká toratori góli giyói, sompotor malikana dawa gorí fariba na. Mere muhtaram dustó buzurgó, cúddor bibiye camire prostab de de, "Ó cami, Añár ori tuáñr ma zetodin no moro, totodin añí góror mazé no goliyum. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añárar fuainyor bútore elóm no tákonor harone e fuar zehénor mazé aiccé dé, añí góror mazé golibólla saidde, somfotinor malik bonibólla. Añár ma de baba duniyar zominottún mara giyé dé óile, somfotinor añí bou de zamair dunú zonor malikana hásil óibo. E hotálla añár ma duniyar zominottún kibábe moribó, añáttun yíanor fikir gorá foribó, nauzubillah. Bibire hoódde, ó bibi, añár ma to moredde dahá no zar, añár ma duniyar zominottú keén goillé mori zaibói, añáre ekka torikagan dahái do. Tarforeyo tui bibire añár góror mazé golaiyóre e somfotor malikana hásil goríyore zamaibou cúndor gorí aramiyotor sáñte bosobas goríyum, nauzubillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar fuain, añárar somazor bútore endilla naforman fuain asé, nizor bibir kusolla dóriyore, kuforamorco loiyore, cúddor ma de babare duniyar zominottún astanabud no goilleyó, ziyata tákiyore morar moto banadde endilla naforman fuain asé né náki nái? Ó duniyar musolmanor ma boináin, cúddor bibiye mocuwara dedde, onor ma ze cómoi góror modde gúm zai tákibo, one cítkailla raitor mazé zaiyóre hoiba, "Ó ma, añí cítkailla raitor modde bar kúle tiyai táki ma, añáre ekka dorzagan kúli do." Zamaire bibi cíkka dedde, ó zamai, lamba ekkán toluwar hátot loiba, cítkailla raitor mazé zeéñtte onor ma onore dorza kúli dibo, duniyar hono manúice no deké fán, hono maijjé yíanor thár no fa fán. Adá raitta ma fuar awaz fúni ze cómoi dorza kúli dibo, ó futti, tukkun raitta foijjonto thándar mazé keéne baire bordasto goró? Eén hoiyóre mar mone no manibo, dorza kúli dibo. E hotálla, ó zamai, tui ekka góror dorzagan kúlaiyóre tuáñr mare sokkín bondo goríyore, kum mariyóre duniyar zominottún bidai gorí de félaiba, nauzubillah. Tohón añí bou tuáñr górot zaiyum, tuiyó somfotor malik boni faribi, nauzubillah. Mera muhtaram dustó buzurgó, Allar banda lamba kiris loiyóre ze cómoi cúddor mar dorozar modde házir óiye, ó duniyar musolman, ma to ma, mare zeéñtte dorozar modde zaiyóre cítkailla raitor modde awaz diyé, ma, añí onor futuinna adá raitta foijjonto thándar modde bordasto gorí no farir ma, añáre ekka dorzagan kúli do. Allah pak Robbul Alamin mar kolobor bútore elham diyóre zanai diyé, ó ma, tor kolob norom de tolla, futuinna zuwa kélai aliyó, dhaháti gorí aliyó, suri gorí aliyó ma, one tor dorza kúli diba. E hotálla ma, tuáñre agói loiyóre zanai dir. Allah taala kudurotor maddome elham gola diyóre mare hoór, ó ma, onor futuinnare dorza kúli no diyó, onor futuinnaye dorza kúle de óile songe songe duniyar zominottú onore nosto nabud goríbo. One ekka dorzagan bondo rakíyore awaz diba, ó fut, añáttun ratiye dorza kúlibolla mone no hoór, tor górot zaiyóre tor bibir fúañre ekka cómoi haça goi. Eén hoiyóre Allah taala elhamor maddome zeéñtte sualor juab zanai diyé, futuinnaye zeéñtte doroza kúille ma awaz diyóre hoór, ó futuinna, aziya doroza kúltam no, bicí thánda lager. Tuñí ekka tuáñr góror bútore zaiyóre bibir fúañre cómoi haça goi. Allar banda narbas óiyore kirissan átot loiyóre góror bútore goliyóre bibir fúañre cómoi haçai. Bibire hoór, ó bibi, tuáñr planning aziya búl ói giyói, añí mare kotol gorí no fari, hotta gorí no fari. Bibi erfore dusra bar mocuwara de, ó cami, onor ma ze cómoi kétir mazé al goríbo, cas goríbo, kéti goríbo, e cómoi fisonottún zaiyóre fañçagan loiyóre matárottún fañçar fai mariyóre duniyar zominottún astanabud gorí diyó. Allar banda bibir monor acá fura goríbolla ek ratiya berto óiye, hono faida hásil gorí no fare. Dusára bar abar bibir hotá dóriyóre ze cómoi kétir bútore goillé, maa ze cómoi kub der, moris gasór modde kub der, maa ze cómoi kétir mazé ham gorér, fisónottún cúddor fua, zibáre 9 mac 9 din foijjonto maaye gorbodariní goríyóre feçor bútore rakíyóre, maattún mone hoódde yían honódin feçor bútore golai no fare. Ze maaye futuinnare feçor bútore rakíyóre honódin dán háitto óire lamba cómoi gúm zai no fare, ban háitto ói lamba cómoi gúm zai no fare. Ze fuare feçor bútore rakíyóre honódin lamba cómoi lamba tíyai táki no fare, honódin neçi táki no fare, mone hoódde yían feçor bútore golai no fare, ekebare ziyán há yían bumi gorí didi, e maaye eremma añddi boniyóre baccáre feçor bútore 9 mac 9 din foijjonto lalon falon goijjé de futuinnaye zeéñtte maare zeéñtte fisónottún fañçar failoiyóre ekebare duniyar zominottún astanabud goríbolla zeéñtte toiyar ói giyé, fañçar fai matár uore ze cómoi tula cúru goijjé, Allah pak Robbul Alamin kudurotor maiddome batacore awaz der, "Ó batac, toratori hóbordar, añár banda nek maare matárottún ze fañçar fai mari duniyar zominottún nastanabud goríbolla sar, e banda ibár fañçar fai yíanore ekkán sokto goríyóre dóriyóre batacor modde rakí do." Subhanallah. Allar hókume batase Allar bandar fañçar fai mare de fañçare emon bábe sokto bábe dóri félaiye, Allar bandare matir bútore uggúa asár di Allah taala matir hókum der, "Ó mati, Allar bandare duniyar zominottún ekebare sára zibonolla nastanabud goríyóre sát tobka zominor nise zaiyóre foóñsai de felo." Matiye Allar hókume e Allar bandare dui bák óiyore matir bútore emon bábe dhúkai félaiye, saisdar ókkole leké de ki hoit faróne? Ó duniyar musolman ól, honó honó cómoi faik bua biccór modde aññí edde one mistiri ókkole faifor nal dhúkaiyóre, honó honó cómoi fattoror saf foriyóre, balur saf foriyóre, nal íba síri aigiyé goi, bad baki nalore tulibar suzuk no fa. Kitab ola formadde, íba fattoror saf síri giyé de no, balur saf síri giyé de no, ze zagar modde nal dhúkaito laiggá, e nalor bútore matir nise jin ókkolor astana asé. Ítarar gór nosto ói zargói de tolla, jinor astana nosto ói zargói de tolla, jin óle tuáñr nal íbare hoóñri dóriyóre bad baki nal ziyán asé yíanore gaeb gorí félaiye. Subhanallah. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, Allar bandare emon bábe gaeb gorí félaiye zominor bútore, pitibir zominor sobsaite boro boro endilla dami dami saisdar ókkol aiyóre gos mari sailo, matir bútore kompiutar di zai sailo, zeddúr foijjonto kompiutare dóre, zeddúr foijjonto tuwai saiyé, Allar bandare, Allar hókume matiye duniyar zominor ekebare céc tobkat loi zaiyóre ekebare nastanabud gorí félaiye. Subhanallah. Ó duniyar musolman, aijja aññí edde one hár matárottún hát tulibolla sai, hár galor mikká hát tulibolla sai, hár bazu dóriyóre than dir, hár matá dóriyóre than dir, hár sulor lora dóriyóre than dir. Duniyar zominor modde en naforman asé, ziba maare sulot dóriyóre nizor bibire beizzoti gorá fán gorér, nizor bafore fuañijja manúicor loi hoziya dile zendilla darit dóriyóre, saçot dóriyóre, longit dóriyóre than de, cúddor bafore foijjonto darit dóriyóre, saçot dóriyóre, cúddor bafor sáñte naformani gorédde, naformani fuain ókkol asé né náki nái? Etolla Allar nobi formar, "رضا الرب في رضا الوالد وسخط الرب في سخط الوالد." Ó duniyar musolman, ruza rakódde Allare razi kúci goríbolla, Allar kudurotor hátottún aññí edde one foriskar hásil goríbolla. Ei ruza diyóre muttaki boni jonnotor añcthowan doroza dorwaza beggún kúlaibolla, Babur Rayyan ziyán asé, yíanottú gúlibolla, aññí edde Romodánul Mubarakor ruza rakí, ruza rakíleyó, onor maa edde baba zodi onolloi nam muk hala gorí táikke de óile, ehóno zodi maa edde babattún zodi maf no só de óile, one president óileyo, mufti sáheb óileyo, muháddis sáheb óileyo, one prodán montri óileyo, raza óileyo, secretary, ukkata, chairman, member sáheb, ze honó netaye zodi ói táko, imam ól zodi ói táko, hótib zodi ói táko, aññí Húdar kosom gorí hoitó zom, Allah, one ze ruza raikkó, e ruza diyóre sohoze onore jonnotot zaito no dibo, nauzubillah. Kiyá? Allar nobir sóhi hádis duara etottuku buzít fari, tui zoto boro abed guzar banda, tottú zakator sóab asé, sodkar sóab asé, ar endilla nomazor sóab asé, hár ek kisimma sóab tuáñr bútore dahá zar, kintu tuáñr maa tuáñlla naraz sóhi torika loi, tuáñlla buliyóre sokor faní zoraiyé, tuáñr baf tuáñlla sokor faní zoraiyé, tuáñr babar sáte biyadobi goijjó, tui zedún amol goijjó, somosto amol beggún dóngco ói, Allah tuáñlla naraz ói, Allah tuáñre jahannomot gurai aníbo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, Romodánul Mubarakor ruzar entezar gorír, otóba Romodánul Mubarakor modde ruza rakíyore muttaki boni, forhezgar boni, Allar hátottún furuskar loiyóre jonnot foijjonto zaibolla saidde óile, ek nombor kobira guná ólor bútore ekkán dhoóñr kobira guná, maa edde babar mukottún duniyar zominor modde añci fuçaiyóre, mukottún endilla kúci fuçaiyóre zodi zaidde óile, Allah taala aññí edde onor ruzare yó kobul gorí loibo, alhamdulillah. Faijjum né de, incállah? Ze maa no hái no loiyóre onore boro banaiyé, e maa babar hédmot gorí faijjum né, incállah? Romzanor ruza aibar age age maa edde babar mukottún añci fuçai faijjum né, incállah? Ede tiañ diya no fore. Duniyar honó manúcor loi zodi naformani goijjé de óile, ítare hoito gúc diya fore, ítare thélan diya fore, ítar gunagun gaa fore, ítar sofai gaa fore, ítar fokkófatitto gora fore, tohón íte tuáñre maf gorí de de. Ar maa edde baba eto boro sompot, tuñí zendilla naformani goríba goró, maare zaiyóre zodi omaf ói aza mari dóro, bafore zaiyóre zodi obaf ói aza mari dóro, aññí kosom gorí hoitó zom, Allah onor muhábbotor nozore aza mari dóra, yíanor bútore zodi ehlas táke de óile, Allaye maa baf razi óile Allah razi, maa baf noraz óile Allah noraz óiye de, yían buzí zodi onor maa edde babar bukor sáte buk milai de óile, onor maa bafe onore hámaha maf gorí dibo, incállah. Ar na hoi, onor kolomó dóngco, onor cúndoijjó dóngco, imamotiyo dóngco, wazgiriyo dóngco, hótibgiriyo dóngco, mastorgiriyo dóngco, endilla zimmadargiriyo dóngco, foicá olayo foicár dóngco, zedún goijjó beggún dóngco óibo, lastittún onottún jahannamottú guriya foribó, nauzubillah. Tóile ek nombor, maa edde babar ki no goijjum ze? Naformani no goijjum. Goille keén óibo? Ó, goille eén óibo deri. Batacore hókum di, tuáñr átore sokto banaibo, córilore sokto banaibo. Erfore ki goríbo? Matire hókum di, zendilla maar naformainna fuaindóre sát tabka matir nisor bútore golai, kompiutaror maiddom di foijjonto tuai no fa, Allaye tuáñre endilla duniyar zominottún dóngco gorí félaibo, nauzubillah. Tóile ek nombor ki guná bad diyum ze? Maa babar naformanir kobira guná yían ki di félaiyum? Bad di félaiyum. Incállah fariyum né ze? Naformani goijjé de yíanottún maa babar loi muhábbotor nozore sai firi ai faijjum né de, incállah? Naki Romzanor saim de, huzur, Romzan aile ruza tuza rakíyore zaile ekka maa muhábbot beci goríbo holla, há? Tui Romzan aibar age mori zaile keén óibo? Romzan aibar age zodi mori zogói, tóile ar maare razi gorí no fare, bafore razi gorí no fare, tohón keén óibo? Etolla yián ekkán beci marattok dóronor kobira guná. Allah, one zetodin foijjonto maa bafottún one maf no son, totodin foijjonto Allar norazugi táke de óile manúic íbar óile bóle feresta ókkol, eén kissú feresta thík goríbo. Allar rozamondi zetukkún no aiyé, etukkún foijjonto manúic íballa laánot bezar tákibo, nauzubillah min zalik. 24 gónta zodi laánot bezar táke, manúic íbar ar honó háir asé? Íba cúdu uzar tháibo de. Haindá tuçi cúdu uzar tháibo, bebsát óile uzar tháibo, ofis zaibe cúdu uzar tháibo, zoto kessú gorok na keno, íbar bútore cánti nai, íbar bútore faida nai, íbar bútore nuksaniyot, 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 musibot ekkánor uore ekkán, ekkánor uore ekkán, fuzzíyanor uore musibot ekkánor uore ekkán, íba uçíbo ere cúndor gorí háibar cúzuk no óibo, zodi maa bafor bodduwa táke de óile. Etolla eto boro kobira guná, yíanottú firi ai faijjum né de, incállah? Erfore dui nombor kobira guná, mere muhtaram dustó buzurgó, zal zodi fára ódde óile zendilla gudam mazé zai maredde óile mas no aibo. Ar zodi zal zodi fáñçar dóile, foiror mazé zal maille zendilla mas no óibo, bingi zalor hoilla zodi fáñçar dóile zendilla mas no bazibo, mas zominot táibo, mas goli zaibo. Thailen zal zodi, guilla zal zodi fáñçar dóile zendilla mas fáñça sair goli zaibo. Añí done Romodonul Mubarokor ruza rakí zodi arekkán dhoóñr kobira gunáttun zodi basi no fari dóile, añí donor ruza ziba asé íba yó fáñça boni zaibo, nauzubillah. Zendilla zal fáñça óileyó duwá uggúa baze mas. Zal fáñça óileyó honó honó cómoi beholot fori mas duwá uggúa aiyé. 1 kezi no faile adá kezi óile fa, 1 fua óile fa. Yá aiyó mere muhtaram dustó buzurgó, Romodonor ruza zodi honó manúic ólor amolor maddóm diyóre zodi hó giyé dóile, fatala boni giyé dóile, ruza fáñçon fáñçon boni giyé dóile, amolor maddóm di zodi ruza fáñçi giyé dóile, onek kissú kissú suwab faileyó, kamel ruzar ze foriskar hotá, e foriskarottún Allah taala añí donore mahrum goribo. Endilla dhoóñr dhoóñr kobira guná, zine onor ruzare fatala banai félaibo, zine onor ruzar suwabore homai félaibo. Endilla dhoóñr dhoóñr kobira guná ólor bútore ekkán dhoóñr kobira guná, duniyar zominor modde honókiye zodi zuwa kélar gul háiyore boi zodi zuwa kélar dóile, e zuwa kéla yián ekkán boro kobira guná, nauzubillah. Ze gunáre Allah pak Robbul Alamin Kurane Kerimor ayat dara añí donore talim diye, cíkka diye, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ebteda Islamor modde jahiliyotor dour zeéñtte hótom ói giyói, Allah taala Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor maddome pitibir somosto mumin muminat ókkolore zeéñtte hedayetor dawot der, manúic ól zeéñtte zuge zuge musolman ól, dole dole musolman ól, kissú kissú manúic óle, ó nobi Muhammad, onottún fusár goribo, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير. Ó nobi Muhammad, onottún zodi hono manúice zodi aiyóre fusár gore dóile, nicá hon ar zuwa kélon, yián somporke zodi onottún honókiye fusár gore dóile, one hoiba, ó nobi Muhammad, one hoi diba, e duniyan gore dóile, yiánor maze beci boro guná asé. قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس. Yiánor maze dhoóñr guná asé, kobira guná, nicá hon kobira guná, zuwa kélon yián kobira guná, en hoiba, ومنافع للناس. Hoóde nicá hádde óile manúic ólottún abar faida yó asé. Keén faida? Ín nicá hádde ítarattú buzár loi sairé faida har hoó. Uggúa manúic ocántit táke de íbar bútore thencon tákile. Honó manúic zodi thencon zukto ódde óile, íbattú zodi fikir táke ódde óile manúic íba sintat táke. Honó honó cómoi nala fara biccór théng nalat foregói kiyá, íbar mon eçé noó, íba ar zagat mon diyóre sinta gorédde, íbar théng hoçé forer hoói no fare. Honó honó cómoi imam sábe namazor salam firai félaiye, íba boi táikke de. Íba hoódde ki, salam kiyá no firo? Ói niki? Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum. Íba arek thenconot asé, arek fikirot asé. Cukkurbar jumar namaz fori manúic beggún neeli aigiyói, íte aijjó zendilla boiccé, ílla táigiyói, maincé hoódde íte honó fool ói giyói né dóri saádde, íte abar deké de manúic bari giyé, "Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah." Aijjó salam no fira de. Thencon yián eto boro jinis. Manúic ókkolore ekebare 3 moinna, 4 moinna, 5 moinna uzon wala jinis córilor uore tuli dile zendilla hocto, tattún aró beci hocto manúic zodi thenconot táke de. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zara nicá há, matá dóre de jinis há, nicá zatiyo jinis há, tarattún zaiyóre fusár gorí só, nicá honor maze ki faida asé? Íba onore hoibo, nicá honor modde faida asé. Nicá hái de óile añí fucá diyóre honódin bimanot sóri no fari. E dui dhuk nicá háiyore fucá sára bimanot sóri, nauzubillah. Ki sóredde? Fucá sára bimanot kiyá? Íte añçá din bóle hoói no fare, kodom hoóikkattú hoóikka marer, hoóikka za forer, góror maze bátor sóil asé né náki nái, yiánor fikiró tar matát nái, ar maare maa hoó, bouwore bou hoó, yiánor somporke ítattú honó kiná dárana nái, ítattú beggún kiyónnan bouwor dhikka, beggún bouwor dhikka ziín saibó, maar mikká saileyó bouwor dhikka laibo, bóinor mikká saileyó bouwor dhikka lagibo, ar ki hoóde cúddor baire saileyó añálar dhikka lagibo, nauzubillahi min zalik. Toi ítattún maare maa ma dhakon, baforé baf dhakon, bóinoré bóin dhakon, bouwóre bou dhakon, fuainyor monte ehteramor sáte tákon, iínor somporke honó fikir ítattún nái. Agami hailla ítattún kes mazé, mamalar mazé házira diya forer, kuthot uça forer, iínoró honó thenchon nái. Ítar duan sur gorí loi giyói, iínoró honó thenchon nái. Ítar longi kúli giyói, iínoró honó thenchon nái. Ítare kemera gorí neçot tuli diyé, iínoró honó thenchon nái ítattún. Tóile íte ek dóronor faidat asé náki nái? Keén faida mani, ebbe lenda funa gúm giyé dé, sóutte ora goijjé, sigotor ror mikká óite kintu toó hoi no fare. Íte keén aramot, ó ma, uggúa manúic óic tákile, eçé longi dibo né, sosenda dibo né, zainga dibo né, hoto kessú di, íbar córom zagare, íbaye forhéz goré náki nogoré, gúri raké náki noraké, ar nicá zodi hái dé óile, ebbe longi guñça kúliyóre nalar mazé buskai félai dileyó, ítattú honó thenchon nái. Tóile ek dóronor faida no óile? Ítattú góror bátor sóilor hóbor luwa no foillé, bouwóttu kún zari óiye dé, yíanor hóbor luwa no foillé, baf uggúa burá manúic, ki hoó dé hadirar neçi táikke, hóore suore fehana gorér, ocústo, íinoró hóbor luwa no foillé, nizor fua uggúa ar górot golor goi, ar zonor fua no zar goi, maiyafua ar zonor fua no zar goi, íinoró zodi honó thenchon gorá no foredde óile, nizor bibiyó ar zonor matok goi, hotá hoók goi, íinoró honó thenchon gorá no foredde óile, íte bicí boro faida nái niya? Ítattú honó thenchon nái. Thenchon tákile muckilot táke manúic. Thenchon sára óile tohón manúic íba cántit táke, faidat táke. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kitab wala formar, Allah pak Robbul Alamine Kurane Kerimor modde formar, "ومنافع للناس." Ar nicá hoiya ziín asé, zua kéloiya ziín asé, iínor mazé kissú faida tákileyó manúicolla. Zua kélat diba, honó honó cómoi bagi, moiyó, masí, maró, 6000 tiya maijjé mottor ek montor dhabol, só só, 318, ki hoó dé 218, ekebare ki ói giyói, ki 30 40 far ói giyói. Endilla honó honó cómoi zua kélar mazé tiya maijjé dé óile, uggúa manúic hóthor bútore tuañ gorí fare náki no fare? Maijjé dé cúdu 500 tiya loi giyé dé, e 500 tiya loi maitte, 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 ekebare tiyar pahár ói giyé, ítar tiya beggún hótom ói giyé, maincé ítar mikká sai táikke. Abar last zodi uggúa maijjé dé óile beggún hoó dé idún fai, ebar mazé uggúa dhabol mari sai diyé, ekkán beggún hótom ói giyé, háfe gili báñgi gili félai ekkán dóri. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, sóke dekte zodiyo faida dahá zar, nicá háiye dé óile manúicottún ek dóronor faida dahá zar. Ar zua kéla biccór mazé zodiyo faida dahá zar, nomaz foitto za no fore, nomaz foribólla, thándar mazé uzu banaibólla, onottún cómoi niyala no fore. Ek dhél céc ói giyói, arek dhél céc ói giyói, arek dhél céc ói giyói, endilla goitté goitté zuhur céc ói giyói, asor céc ói giyói, mogorib céc ói giyói, ecár céc ói giyói. Onottún thánda faní diyóre uzu bana no fore, fuaindor kús hóbor luwa no fore, bibi ocústo, ma baf ocústo, iínor kús hóbor luwa no fore. Zodi onottún honó eddattún faida óileyo, Allah hoódde, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Zua kélat dóile ar nicá dóile iínor mazé faida yó asé, ar guná yó asé. Ó nobi Muhammod, onottún zodi honó maincé zodi sual gorédde óile, ítarare hoiba, zua kélar mazé faida yó asé, ar nicá hónor mazé faida yó asé, nuksan ó asé. Kintu nuksan ziyán asé, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Hoódde zua kélat de nicá hónor mazé faida ziyán asé, yíanottún aró ar ze guná asé, guná yían hoódde bicí dhoóñr guná, nauzubillahi min zalik. Faidattún aró ki dhoóñr bóle de? Guná dhoóñr. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala arek ayator modde, Kurane Kerimor arek ayator modde Allah pak Robbul Alamin pitibir manúic ókkolore zanai diye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah taala nicá ziín asé iínore, ar zua kéla ziín asé iínore, cúoror gosto ziín asé iínore, ar ze gorure, ze kurare, ze zor gorá zade zanuarore bismillahi Allahu Akbar no hoiyóre zor gorai félai, duanottún 200 tiañ di kura kinila, zibá diyóre zor goraila, íba zodi bismillah no hoó de óile, one kura íba ar górot aniyóre hái no faribá, onor 200 tikka kura íba nosto ói giyói, haram boni giyói. Allah hoódde, ó nobi Muhammod, e zua kéla iín haram, nicá hon ziín haram, ar Ar mori giyé de jinis endilla bismillah hoiyóre zor gorai no fare, iín ó murdar moto, iín háibar honó suzuk nai. Ar ze januarore bismillah ya Allahu Akbar hoó no za, endilla zoba gorai de íba dhoóñr uggúa goru óileyo, e goru íba haram, mucódde óile muc íba haram. Ó nobi Muhammod, one ekká onor ummot ólore zanai diyo. Ebar mere muhtaram dustó buzurg, musolmanor fuain onor fore ze zuwa kélaré Allah pak Robbul Alamin Kuran Kerim dara haramor fotowa diye, muftiyane keram ókkolor haramor fotowa no, 1500 bosór age óite loiyóre Allah taala Kuran Kerimor maddom di Rosulore diyóre duniyar ó fuain ól, onorar samne imam ókkole, hotib ókkole boyan goredde zuwa kéla haram. Tarfore zodi harahari diyóre zodi zuwa kéla zodi añí edde one kéla tait faijjí de óile, taile añí hoilam de, añí Allar diya haram yiánore maintam no, nauzubillah. Hono manúic zodi prokacce, zahiri bahiri zodi Allah Kuran Kerimor modde haram goijje de ekkán jinisore zodi zahiri bahiri goredde óile, manúic íba ek dóronor Allar sáte bagawoti goijje bonda, tor sáte sáte iman neeli zaibo, nauzubillah. Hono manúic zodi foros nomaz, nomazore foros goijje de, nomazore zodi zoban dara occikar gore, añí nomaz maintam no, nomaz foittam no, nauzubillah, en zodi occikar goredde óile manúic íbar songe songe iman zaibo, nauzubillah. Yá yo Allah taala Kuran Kerimor modde haram hoiyóre esposto fotowa diye de 1500 bosór age óite loiyóre mufti sáb óilde Allah nobir maddom diyóre duniyar zominor modde haram korar diye de ekkán jinis, zuwa kéla mani zin dunú dhahottún harahari diyóre kéla, yiánore hoó de zuwa kéla. One futbol kélar modde zodi ek dhahottún ar ek dhahottún dunú dhahottún miliyóre zodi kap harahari der, tiya harahari der de óile ere bútore zuwa kéla ói zaibo. Ar tas kélar, haf kélar, 100 kélar, ar sullu guçi kélar, zoto kéla kéla asé, ludu kéla asé, somosto kéla zinor modde dunú dhahottún tiya dóriyóre harahari kéla, e harahari íba Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó Allah taala Kuran Kerimor modde haram hoiyóre fotowa diye de pitibir manúicor samne halal ar haram duniyanore esposto gori diye, subhanallah. Zuwa kéla haram diya nai, añí zani, one zano, in beggún zanonor fore zodi namazor thaime azan donor fore, azan funonor fore bonda, ehóno zuwa kélar maze táki giyós goi de bonda, one zoban dara occikar no goilleyo, onor amol dara, hátor dara occikar gorodde, añí nomaz foittam no, Allaye haram goijje de jinis yiánore añí maintam no, añára beggúne halal buli mone gorir, nauzubillah. Ó duniyar musolman, onennan manúic ruza rakíyore, Romodanul Mubarokor modde dami ebadot hoiyóre ruza rakíyore, Allah taalar hátottún furoskar loibolla entezar goror, onennan gunagar bondare Allah taala kudurotor maddome onor hátor maze furoskar tuli no dibo, nauzubillah. Onor ruza fatala boni zargoi, onor ruza hána ói zargoi, onor ruza fári zargoi de etolla. Zalor maze zodi dhoóñr dhoóñr fóñt táke de óile, zendilla salon mas furaite din ke din céc ói zaiboi, hono hono somoi dhoóñr mas fore de íba neeli zaiboi, mas sára górot táa foribo. Yá yo, añí edde hono ruza rakí zodi ettór dhoóñr dhoóñr gunar maze ehóno camil táki de óile, ó bonda, sara din ruza rakíyore, añí edde hone uwacca tákiyore ze faida, yáttun aró beci faida no faiyum. Íba uwacca táikke de, hono woja sára uwacca tákile, azinna, binna óite loi azinna foijjonto uggúa manúic ruza yó no ói, sunga sun uwacca tákile, íbattún zendilla faida óibo, e faida yián óibo de ruza rakí ki faida óibo? Hóde endilla manúic zodi córil toril zodi beci mota ódde óile, sorbi torbi beci bari giyé de óile, hóde no háiyore zodi ekdin ekdin uwacca táki faredde óile, ekdin háibo ekdin uwacca tákibo, endilla ódde óile bóle, hóde dhaktore hoiyé de manúic íbattún zunumuni zin asé, íine, íba sorbi íba háibo, kessú háito no faile, tóile sorbi hái feladde óile, manúic íba aste aste sorbi homiyóre leça óibo náki no óibo? E faida yián óibo de, yáttu beci faida no óibo. Ruzar mothí suwab no faibo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boinain, Aññí edde céc nobir céc ummot, céc zomanat aiyóre foóñsi giyói, eén ekkán zomanat aiyóre foóñsi giyói, ze cómoi mar age fuain duniyar zominottún soli zar, ar bafor age duniyar zominottún cúddor fua zibá ehóno moronor boyos no, ibá duniyar zominottún entekal ór. Beggúne mone goijjé dé baba mora zaibou, beggúne mone goijjé dé ma mora zaibou. Ma lor foredde aziya 2 sáfta, 3 sáfta, 3 mac foijjonto. Kintu zibá ratiya cúddor mar cítanottún zaiyóre mattún maf saiyé, mare afel, angur, mosombi sibi sibi roc hábai diyé, e fua ratiya nizor bibir fuare bisánar mazé gúm giyé dé hálotor mazé sokal bela fuain de bouain de zaiyóre dhak der, "Ó zamai, bel uçí giyé goi, ehóno gúmottú no uçíba né?" Eén hoiyóre dhahái di saidde, ar cami duniyar zominor mazé ziyata nái. Tóile hayat moutor hono biccác nái. Onor amollan kiyólla endilla óito, ratiya zuwa kélai gúm geilam, sokal bela zodi one mori giyón goi de óile, ó bonda, Allah zodi tuáñre ziggesa gore kiyamotor maçor din, zuwa kéla to ek cúra, cúza Kurane Kerimor ayat dara haram goijjé, haram goijjé, somosto ulamaye keram ókkol ettefak ettehad, zuwa kéla haram diyan, ar tui nomaz bad di, cómoi bad di, fuaindor mikká soónor hotá bad di, ma babar cehárar mikká nozor gorónor hotá bad di, tui zuwa kéla yián harami jinisore tui hálal buli mone gorí kélaiyós ká, tóile tui duniyar zominottú beiman ói aiccós, aññí toré jonnotot ditam no. Eén zodi hoódde óile duniyar zominot añár didar hoçá koile ar ki óit fare? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, guná to insane gore, guná ferestaye gore de no. Ó zuwa kéladde manúic ól, monor modde dukko no aníba, ocánti no aníba. Zuwa kéla yián hono endilla guná no, ze guná goille Allar dorbarot hát uthai de óile Allah añár hátore kobul no goríbo de endilla hono boro ettor guná no. Zodiyo kobira guná, Allar dorbarot zodi fuañitta uthiyóre zuhuror nomazor fore, asoror nomazor fore, mogorifor nomazor fore, ecarar nomazor fore, tin dinna jomatot zaiyóre eka eka uthiyóre zodi hoó, "Hái Allah, zuwa kéla yián to harami guná, hái Allah, yián to kobira guná, one haram goijjó buli hoór, nobiye hoiyé Moulana sáfor zobanottún fúinni Allah, hái Allah, aññí no buzí kélai, hái Allah, azan dile añár hátottún tas aññí bad no di, añár hátottún sullu guthi aññí bad no di, hái Allah, aññí zuwa kélar modde añár kodom diyat accílam, añár nozor diyat accílam, hát diyat accílam, hái Allah, aññí age mori né añár fuain, añár bou fua age more no zani, hái Allah, aññí onor dorbarot aigí goi, aññí dui hát tuliyóre touba gorí, azi óite loi aññí ar honodin zuwa no kélaiyum. Eén hoi zodi Allar bonda Allar dorbarot saádde óile, Allar nobi formar, "كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون." Hóde boni Adamor fuaindor bútore, Adamor fuaindor bútore, guná goijjé de bútore sobsaite dami manúic Allaye tuáñre banai diyé, tuñí Allar dorbarot touba goijjé de tolla, subhanallah. Tóile zettór guná óibo goi, fottíkkán guná Allar dorbaror mazé maf saiyóre foriskar bananor cúzuk asé náki nái? Ze cúdu zuwa kélat di ítarare hákarot goittám, ar hodún thikka matát di, jubba gat di, duanot beci sigaret thani thani hoóde, folanar zar fua, folanar morot fua, ite eén gorór, ite eén gorór, ite eén gorór, théngoror théng tuli di hoóde, yián beci cóñço gura buli mone goijjó náki? Hénderet kélat de, zuwa kélat de, ki hoóde, nizor mare zena goijjé de, nauzubillah, yáttún ar beci dhoóñr guná, tuáñr zoban diyóre tuñí kurda gat di, tufi matát di, surar les thani thani gorí félai diya, nauzubillah. Añára mone goijjí de, añára tas kélar, hénderet kélar, beci dhoóñr guná, bútore mikká niforotor nozor sai. Íte háilla bínna touba gorit fare, íte raitta touba gorit fare, íte Allar hañsé hañdit fare, mar naformani goijjé Allar hañsé hañdit fare, mar théngot dóri maf sait fare, mar ki hoóde aza azi gorí dóri, mar mukkóttu summa di, bafor mukkóttu summa di maf sait fare. Ar aññí zibá kobira guná, ki hoóde gibotor guná gorí félai, íba to ar Allar hañsé hañdilé Allah maf goittó no. Allah hoódde, tui ze manúicor gibot goijjó, íba zetukkún maf no goré, aññí toré tukkún yá maf goittám no, nauzubillahi min zalik. Eén aró marattok guná no? Eén aró dhoóñr guná. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ek banda guná goijjé, arek banda takai takai gunar mikká sai saire dat no kirkiraiyó, bonnai no goijjó, manúic íbar hotá, ekzonor hotá arekzonore no hoiyó. Folanar fua zuakór, folanar fua zenakór, folanar fua cúdkór, guckór, folanar fua murubbiyoror loi beyadobi goré, manúicor samne zahér no goijjó, prokac no goijjó. Allar nobi hadisor modde formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi duniyar zominor modde ekzon Ekzon arekzonor zodi aibore cúfaiyé de óile, satarahullahu yawmal qiyamah. Allah taala, ó bonda, tui duniyar zominor modde en en guná ókkol gorí felaiyó, ze guná tor somazor maincé no zane, tor babaye no zane, tor dadaye no zane, tor dadi, nani, dadaye no zane, tor nanaye no zane, tor cúddor maa de bafe no zane, tor bibiye foijjonto no zane, tor fuain de foijjonto no zane. E guná yián zodi tor fuain de zanito, tor maa bafe zanito, tore aziya dóloiyore fua hoiyore zoban dara cíkar no goitto, bouwe tore zamai hoiyore cíkar no goitto, tor fuain de tore baf hoiyore duniyar manúicor muúntu dhak no dito. Ó duniyar musolman, añí done eto boro boro gunar modde camil ói, añí done zodi e arekzonor guná dekíyore zodi yiánore cúfai faijjí de óile, luwai faijjí de óile, kiyamotor maçor din Allah sattarul uyub, Allah bondaye dhoóñr dhoóñr guná goijjé de yián honikar muúntu zahér no goré. Allah bondar guná lufai lukai rakóya, cúfai rakóya, Allah taala onor guná yiánore kiyamotor maçor dine cúfai rakí, one bondare muhabbotor nozore saiyore jonnotor rasta dórai dibo, alhamdulillah. Ar zodi añí folanar fuattú ekká gorí guná ekkán dekkí, endilla naformanir guná ekkán dekkí, cúdor guná ekkán, gúcor guná ekkán, zuwa kélar guná ekkán dekkí, yián zodi añí tin fotór mudat boi boi zodi galore siri siri awaz di zodi, ítare fuain dor bonnai gorí de óile bonda, zodiyo tottún yián lukaito bábe tare esra goronor torika accíl, yián no goríyore, tui zahiri bahiri goríyore, ítar bonnai goríbolla zodi prokac goijjós de óile, Allaye tor aibore kiyamotor maçor din Allah no cúfaibo, nauzubillah. Há, duniyar zominor mazé kissú aibor hotá asé. Kissú jinis asé de, somazor netare zanonnan dorkar asé. Imam sábor hañsé, hótib sábor hañsé, hótib sábe zeno e bicoy loiyore kissú alosona gorí fare fán. Mazi sábe bicoy yián zane de óile, ar din manúic ókkol dhakiyore hotá yián ekká tulí dóri fare fán am bafe. Hono hono somoi somazor neta, somazor imam, somazor hótib ólor hañsé, somazor rois, somazor zimmadaror hañsé jinis yián zahér goronor onumoti asé. Íbar maiddóm di hoilé mone hoó suri gora bondo óibo, dhahañti gora bondo óibo, zena gora bondo óibo, cúd háwa bondo óibo. Ítare dhakiyore personally hotá hoódde óile hoito íte manibo. Endilla kissú jinis zorurot onuzai, mouka onuzai, hálot buziyore zimmadar ókkolor hañsé zahér goronor ejazot asé. Kiyá? Sadaron maincé tui abar bebsa gorar hoilé guccá ói zaiboi. Ar maziye dhaki hoódde óile, netaye dhaki hoódde óile, íta ekká cormaibo, dhoraibo, samne tar goittó no. Endilla hoódde óile tohón one zar hañsé zahér goille, íba ítalla faida óibo, íbar hañsé zahér goittó faribá de. One ete ki hoó de, beggún gula hái boiccí de, ete fáñt gorí ekzone hotá ekkán hoi dila, hotá yián íte borabor foóñsile íte ar lamba doula óibo, tore maribolla. Endilla hoódde óile, endilla aib zodi zahér gorí félai de óile, befaida zahér gorí félai, faida no de endilla zagar mazé zahér gorí félai de óile, tóile endilla ginore Allah kiyamotor maçor din íbar aibore bóle Allah taala cúfai no rakíbo, zahér gorí félaibo, nauzubillah. Etolla Allar nobi hadisor modde formar, hono manúic zodi ekzon arekzonor aibore cúfai de óile, manúic íbar aibore Allah taala kiyamotor maçor din cúfaibo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, erfor Allar nobi formar, "Wallahu fi aunil abdi ma kanal abdu fi auni akhi." Allah taala bondar loiyore otukkun foijjonto musaada gorat tákibo, nosurot gorat tákibo. Bonda íba areggúa bondar zetukkun foijjonto modot gorat tákibo, subhanallah. Bonda íba areggúa bondare modot gorat tákonor maana óilde, bonda ek bondaye arek bondar, ek Allar bonda arek Allar bondare namazor dike dawot don, gunar hazottú firaibar dawot don, íba firai de torikalla dawot don, íbattú mone hoó de endilla gorí íbar muúntu hoón, guccá de endilla gorí no hoón, iín beggúnolla bái íbare modot gorón, musaada gorón, bái íbare sóhi rastat anibolla cesta gorón, endilla modot táke de óile, bonnai gorí, ítar bonnai gorí, somazor modde ítare niforot banaibolla cesta no goré de óile, ítare izzotor sáte rakíbolla sai de óile, lukaito bábe hoiye, nastar dawot di hoiye, toblig ot loi zai hoiye, netar hañsé zai hoiye, imamor hañsé zai hoiye, hótibor hañsé zai hoiye, ítare nastar dawot di, ítare cóli zai hoiye, tóile yián ekkán ítare modot goijjé fán óiye. Endilla modot táke de óile, Allaye bóle tuáñre yó modot gorat tákibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurg, yián ekkán zahiri bahiri Allah taalar fotowa, duniyar hono manúicor banaiya fotowa no. Ó duniyar musolman, zuwa kéla yián ze haram, yiánor modde hono cók cuba nai. Kurane Kerimor bohú ayat duara zuwa kéla haram de yiánor proman asé. Yiánor hono tocrih gorónor dorkar nai, córa gorónor hono dorkar nai. Yián loiyóre mubahasa, yián loiyóre muzakara gorónor dorkar nai. Ek awase Allah taala fotowa diyé de, ó duniyar musolman ól, zuwa kéla bolte zedún torika loiyóre manúic ókkole hárahári kéla, zuwa kéla, iín beggún Allah taala haram de yiánor fotowa diyé, subhanallah. Fotowa Allar, duniyar hono kiyór banaiya no. Tóile fotowa zodi Allar óiye de óile, añára beggúnottún manibolla cesta gorá foribó né ki no foribó ze? Ar zodi no mani de óile, Romodonul Mubarakor ruza rakí de óile, zena no sári de óile, ar zuwa kéla no sári de óile, añí donor ruza ziba asé íba fatala no óibo né? Etolla mora muhtaram dustó buzurgó, ruza rakíyore ar ekkán dhoóñr kobira guná, ziínor duara ruza fatala ói zaiboi, suwab homi zaiboi, Allar átottún foriskar loite hoctho ói zaiboi, Allah foriskar no dibo bonda íbar Allar kudurotor áte. Endilla ekkán dhoóñr guná, yiánor nam óilde ki kéla ze? Zuwa kéla. Oba ki kéla? Basi faijjó né incállah? Náki huzure hoói zargói, hoóde huzure to thiañ foicá di duñrai dibo. Hoókkán assá, hoókkán osubida ki asé? Binna bozar tuáñra abar foóñitte uçí uçí loire sok fusi fusi abar kéla cúru. En no hono, en no goijjó, saye baziyol, beci dhoóñr kobira guná, Allah naraz ói zagói endilla guná. Ziín Allah nize fotuwa diyé de haram hoiyóre, endilla ziín zodi abar añára kélat táki de óile, tóile añár kualar mazé ki sinno asé? Koros sinno asé, ki sinno asé? Koros sinno asé diyóre ar kessú goríbar nái ar. Huzure tuáñra eçé ki hoó de, kual dámi félait faribó de, gámai félait faribó de, kessú gorí no faribó. Bas, Allar hókum, dawot, وما علينا إلا البلاغ. Dawot diyat tákon yián añárar zimma. Nobi ólor zimma accíl. Nobi ól duniyattú entekal ónor fore, العلماء ورثة الأنبياء, ulamaye keram ókkol nobi ólor warisdar, tararó zimma, manúicoré hálal háram forisoy gorai don. Zuwa kéla háram, háram, huzur one kéla na, ó, aññí no kélai. Wallahi billahi tallahi aññí zuwa no kélai. Wallahi billahi tallahi aññí zuwa no kélai. Tóile aññí yó onoráre mana gorí de bazi óile, ende to háram jinis. Onorá yó zuwa kélanottún basiyóre Allaye kobul goré de endilla ruza rakí duniyattú zai faijjum né de incállah. To goijjé din keén óibo? Keén goijjé din keén óibo? Thaim hodún aiyér de ruzar. Hono manúic zodi iftaror cómoi zodi Allar dorbaror mazé dui hát uthát de óile, ar seherir cómoi zodi Allar dorbarot hát uthát de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, Allar nobi hádisor modde formar, e seherir cómoi ar iftaror cómoi gof guzar goríyore nosto no gorí Allar dorbarot hát uthó. Ó duniyar musolman ól, iftaror hoddá bagabagi gorar modde cómoi nosto no goijjó. Proyozone asóror nomazor fore óile iftari bondon gorí félaiba. Kompokke 5 minit, 10 minit hátor modde loiyóre Allar dorbarot dua goríba. Ó zer fohóror din no faredde musolmanor maiyafua morotfua, nizor fua biyar boyosko ói giyé, foicá nai, biyar onzuk nai, biya gorai no farar, gunar modde camil ór. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onottún onor korzai hasana loila de ín furai no faro, ín di félai no faro, noiras no óiyo, naummait no óiyo, acá hárai no félaiyo. Manúic ókkole tuáñre suror moto duñra, dhahañtor moto duñra, somazor modde cúndor gorí añçibar cúzuk no far. Tuáñttún maincé fucá bad diyanolla tuáñre dhahañtor moto goré, sur faiye fán goré, dhahañt faiye fán goré. Tui manúic cúndor gorí fañs wokto nomaz san mosjidot zaiyóre fori no farar. Maincé horzó fadde, gór banibar cómot mazé fucá loila, ek gór to tuáñr fuainzíaindóre solaibolla loila, fuainzíaindóre hóor findaibolla tui fucá loila manúic ókkolottún. Ín hono begana maiyafuare hóor findaibolla no, tuáñr fuainzíaindóre findaibolla manúic ókkolottún korzai hasana loila. Tuáñttún bibittú biyaram óiye, fuainzíaindóttu biyaram óiye, ítarare sikitsa goríbolla fucá nai, elaj goríbolla thiañ nai. Fucá ola manúicor górot zaiyóre, tuáñgor manúicor górot zaiyóre, 10,000 thiañ loiyó, 5,000 thiañ loiyó, kintu zena goríbolla loiyó de no, nas gan fúnibolla loiyó de no, nas ganor onusthan kayem goríbolla loiyó de no. E fucá ín ekmatro tuáñr bibi, tuáñr fuain, tuáñr maa babar sikitsa goríbolla loiyó de. Duniyar musolman ókkol, sodkar ham goríbolla, manúic ókkolottún suwabor ham goríbolla fucá udár loiyó de fucá. Allar dorbarot iftaror cómoi bazo hotáttun basiyóre dui hát tuli zodi Allaré hoit faro, "Ay Allah, ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، ہم تیرا در چھوڑ کر جائیں جائے کہاں۔ Ai Allah, somosto zagattún asár háiyore onor dorbaror modde házir ói giyói Allah. Somosto dorwaza beggún bondo óileyo iftaror somoi one añára gunágar bonda ókkol hát utáile one kobul goriba, hoiyé de no nai Allah. Seherir somoi onor dorbarot hát utáidde óile one hátore ferot no dibo, hoiyé de no nai. Ai Allah, añí to nicakúr bonda. Ai Allah, añí to gazakur, yabakur, yaba bebsayi bonda. Ai Allah, añí to manúicore hoctó di, maa de babar dilor maze dukko di de manúic. Ai Allah, añáttu aró somazor maze nikristo cóitanor moto ham goijjé de hono manúic nai. Ai Allah, añár loi añár bibi naraz, añár fuain naraz, añár somazor manúic beggún naraz. Ai Allah, añí beci furana gunágar bonda, furana sur, furana dhahát, furana zalem. Ai Allah, añí zoto boro gunágar ói na keno, onor dorbar etukkún foijjonto no saijjó, totukkún foijjonto one añár kolbor maze thándai hásil no goró. Ai Allah, añáttu aró gunágar bonda ar kiyó nai. Añí sonobut muúntu tuloiyóre onor dorbarot hát uthái. Allah hoibo, feresta ókkol, ó feresta ókkol, añár bonda sonobutor filet muúntu loiyóre, sokal bela óite loiyóre, seherir somoi óite loiyóre, ruza rakíyore, kissú hon sára, kissú no accíl no, Romodonul Mubarakor iftarir somoi sonobutor filet ar iftar samne loiyóre bonda hát dibar kudurot tákonor uore yó hát no de de ekmatro añí Allar tokwa kolbor bútore rakí. Manúic ibá sailé hái farito, ibáre bandá dedde hon jiníc sane, manúic ibáre, ai Allah, onor dhore bandá dedde, hát dite dhoradde, one dekódde, etollá ruza nosto ói zaibo de etollá. Ó feresta ókkol, sakkí raikkó, sakkí tákiyo, añí ei ruzadar bonda ókkolor somosto gunáre maf gorí dilam, alhamdulillah. Ei seherir somoi ar iftarir somoi zetto boro gunágar bonda ók na keno, ze guná Allattú sailé Allah maf gorí dibo hoiyé, endilla guná Allar dorbare soónor songe songe Allah taala manúic ibáre nispap, endilla sóto baccar moto guná sára banai dibo, alhamdulillah. Tóile zoto boro oforadi ók na keno, zuwa kélai, añí honíkkar hotá no mani, tarfore yó Allah hoódde, "لا تقنطوا من رحمة الله." Añár rohomotottú acá no hárais. Ar onno hadisor modde asé, gunágar bondare no táicaraiba, hékarot gorí hotá no hoiba. Hoite fare, ibá tuáñr age gunáttú foriskar óiyore nekkar boni zagói taré, subhanallah. Hoite fare, añára somazor modde endilla dekí, onora dhandháke bandháke sailé dekíba. Nicár botol sára honodin somoi no hára. Ibá eçé dari musé ekebare jubba 3.5 aitta kiniyóre finné de dekké no onora? 3.5 aitta jubba gólai di, ebbe dari tari, illallah, illallah. Allah sailé fare náki no fare? Age accíl de, manúice nam dil de botol. Ki dil? Botol. Hala botol nam dil de maincé. Ehón ebbe sáda botol ói giyé. Ki botol ói giyé? Sáda botol ói giyé. Allah sailé fare náki no fare? Abar eçé zibá nekkar accíl, beci tobligot zaito, beci gom accíl, macállah. Eçé aiyóre babba re babba, zetté cúzuk beggín faiyé, baiyon, alu gula, fiyas, moris, taiyon, fosá bazar ma fosá jinis besibar zetté cúzuk faiyé, ebbar namaz dua sári hoçé tin silla ek moto, hos silla, beggúnore ek moto dhul bori félai. Age bout somoi di Allar rastar maze. Eçé aiyóre zetté bebsa tebsa ikká tikká boiça há ta cúzuk uggúa faiyé, manúic tobligi wala ítara górot intú nerile ibá ola dor bani elógoi, intú zaile intú zagói. Óba ki hóbor tuáñra? Añára age tuñí añárar sillat zaibolla dhahaitá, tin dine zaibolla dhahaitá. Ehón tuáñra kúzite aile hoó de baim besi deki, thaim besi deki, alu gula besi deki, fosá bazar, fosá jinis besi deki, en hoó. Allah sailé nicákur bonda, naforman bonda accíl de, ibáre Allaye jubba gat diyére, tosbih sára hátot rakí, ibáre Allah taala foriskar banai, nekkar banai fare náki no fare ze? Añára dhandhak bandhak sai na haindar uore, onor to nizo mikká dahá zar, uor mikká uggúa sok áñçai saiyo. Faijja manúicor hóbor loi saiyo, hoçé asé, hon kempot asé, hóbor loi saiyo. Ibá ki amol gorédde, macállah. Ebbe tobligor amir sáb boni giyé elakar modde. Asé náki nai? Asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic zodi guná gorédde óile, ibáre, ibár bonnai goríbar niyote, ibár honodin tuñí hotá yiánore sair muazzaire boyan no goríba. Allah. Hatta ke uggwá bonda, uggwá sáti zodi sillar usul, tobligor usulor hotá hoiddiya, sáti uggwá cómoi bicí no der, hoóde íbar hotágan foijjonto mocuwarar mazé ar zonottún fúnile háraf lage de, íba fúnile íbattún dilor mazé hosara aibó, endilla gorí ere tuáñra mocuwarar mazé hotá yían uddá endilla gorí no tuilló. Faille dui ekzone mocuwara gorí, uggwá jomaat bondi gorí íbar górot zaiyóre íbare buzáiba, eçé 20-30 zonor mazkánot zodi hotá yían tulódde óile, ar zone zaiyóre ar dhoilla gorí hoiyóre, "Uçó, tui tin silla no zodde buli hoór, 18 zonor muúntu ze hoó, hoór, Amir sábe, boro Amir sábe, ite hoódde bere za, moro foijjonto no zaiba." Hoibo né ki no hoibo? Abar hono hono cómoi tin silla sáti zodi eçé mocuwarat boiccé dile, aiccé de óile, hoóde, "Nur Muhammod bái age bicí silla dito, cómoi dito, ehón íbare añára uwá, ki hoóde, añára hodún notun uiththí de manúic, íbare añára górot zailé tuwai no fai, eçé zailé tuwai no fai, atikká namás foittá aiyé, íbattú nesabi silla goli zargói, tin silla goli zargói," eén hoódde óile, íbattú ekka ekka córom lage né ki bicí córom lagibo? Íbar uggwá hoónor sistem asé, torika asé. Taó tobligor usulor bútore. Tóile hár ekzon íbattú ekkán oforad dahá zar, guná dahá zar, beusuli dahá zar, íbare usulor uore aníbar uggwá ki asé? Torika asé. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, hono gunágar bondare zodi aññí done zuwa kéla dibare zodi íbar bonnai faijje thíyar muúntu gorí dóile, íbare ze torika loiyóre buzáile íba cánti óibo. Moulana sáfor dháli zaiyóre buzáile cánti ódde óile, mazi sáfor dháli zaiyóre buzáile cánti ódde óile, torika íba loiyóre dawot didde óile, Allah taala bonda íbare guná yíanottún firai aníyore, aññí bondare mokbul banaibar age bonda íbare mokbuliyotor dorojat foóñsai fare né náki no fare? Etolla zuwa kélar íbare hekarotor nozore no saiba, muhabbotor nozore dawot diba. Faijjum né incállah? Ar aññí zuwa kélar diba, añáre dawot dile gom óiyum, noóile gom no óiyum, eén hoitá zaiba ki no hono? Aziya monot rakíba de, one zodi endilla kobira guná, ziyán Allaye fotuwa diye de háram, kintu ferot no aiyóre zodi endilla gunar mazé zodi ehóno cámil ói táikkon de óile, onor moto gunágar bondar ruzar Allar hañsé honó dorkar nái. Ín onor dhíkka maincór hotá hoiyé de no. Ín onor nan gunar mazé laiggá táikka maincór hotá hoiyé de no. Zibá gunáttu maf saibar niyote ruzar toiyari lor, ruza aibólla intezar gorér, endilla maincór hotá hoiyé. Tóile yián ekkán boro kobira guná. Yiánottú zodi firi no aiyí de óile, aññí donor Allah pak Robbul Alamine ze foriskar dibar hotá hoóye, Allah taalar kudurotor hátor maddóm diyóre foriskaror mustahik boni no faijjum. Arekkán hotá hoiyóre céc gorí diyum, lamba cómoi no goijjum onora. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic duniyar zominor modde kobira guná ólor bútore dhoóñr ekkán kobira guná, hono manúic zodi bondar hók nosto gorí zodi zalem boinne de óile duniyar zominot, Allah taala manúic íbare yó e boro zalem boinne de, boro gunar cámil boinne de, etolla boro gunar, boro kobira gunar cámil boinne de, etolla e bonda íba ruza rakíle yó manúicor zulum zodi bad di no fare de óile, bondare zulum gora bad di no fare de óile, ó bonda, tui yó Allah taalar kudurotor hátottún e ruzar suwab loibar tor moto manúicor mustahik no óibo. Ruza halla? Allalla. Ar ruzar bodola dibo de hone? Allah kudurotor maddome, kudurotor háte. Kintu mera muhtaram dustó buzurgó, hono góror modde zodi bouwe zodi zamair loi naformani goré de óile yián ekkán bondar hók nosto goijjé. Ar zamai zodi bouwore zodi zulum goré de óile, e bondaye bondir hók nosto goijjé, yiánor nam ekkán zulumi guná. Ó duniyar musolman, ma mara zonor fore, baba mara zonor fore, boinain zun arek góror bou boni giyói, arek góror maiyafua boni giyói, e cúddor boinaindóre mirasottún mahrum goron, yián ekkán kobira guná, yián ek dóronor zulumi guná. Ó duniyar musolman ól, Allah hoódde, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Ó cami istri duizon zibon háçon de duniyar zominor modde musolmanor maiyafua morotfua. Ó maiyafua, onor bútore ki morotfuaindor sifot asé né? Zamaire soddariyot goríbar hono sifot agiyé né? Onottún e zominor modde aññí donottún bóra bóra jinis háiyore, zamair rotor gamor hamaiya jinis no háiyore, arekzonor diya jinis ín háite háite hono onor bútore hono mordami cokti bariyore, morotfuaindor moto hono takot agiyé né? Nizor zamaire zamair estanottún hono corai felaiyé né? Zamair estanor mazé tui maiyafua gili, morotfuare hono maiyafuar zagar mazé ani baniyóre, hotáye hotáye honó cúndor zamair dilor mazé agat don nosaiyó. Ó maiyafua, onor zoban dara zodi onor cámir dilor mazé agat diyóre cómoi háçan dóile, ó maiyafua, tor dhíka maiyafua, Romodonol Mubarokor ruza rakí Allah taalar kudurotor hátor maiddome Allah taalar niyamotor bodola dibo hoiyé de, e bodolar tui honodin mustahek no óibi. Hatta ki Rosulullah sallallahu alaihi wasallam forman, hono manúic zodi Allar faisalar baire hono maiyafua nizor zamaire takotwar banai diye, zamair ham óile hamai ani don, maiyafuar ham óile randa banna goríyore foijjaindor cámir zotona goron, cámir etteba goron, cámir hók maniyóre duniyar zominor mazé solon. Hatta ki Allar nobi formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zodi Allah taala duniyar zominor modde Allah ekzon sára ar hono kiyóre sójida dibolla ejazot dito, añí nobiye hoitam, maiyafua ziba asé, ibattún cúndor zamair kodomor mazé sójida diya foribo, subhanallah. Kintu usjudu lillah, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sójida ziba asé iba Allalla, matá zuka ziyan asé yián Allalla. Duniyar hono manúicor matá zukanor ejazot nai. Duniyar hono mabutor sámne, hono fattoror sámne, hono babajanor koboror sámne, hono asmanor sámne, hono zominor sámne, hono fattoror sámne, hono fanir sámne, hono gorur sámne, hono belor sámne, hono sandor sámne, hono kiyór sámne, gairullah zin ho, Allah sára zedún mokhlukat ókkol asé, beggúnor nam óilde gairullah. Asman gairullah, zomin gairullah, faniyó gairullah, doriyaye gairullah, sando gairullah, belo gairullah, mottiyo gairullah, mucó gairullah, endilla goruyó gairullah. Zedún Allah sára jinis ókkol asé, inor honodin sójida goronor ejazot nai. E sójida, e kual ziyan asé yiánore, matá ziyan asé yiánore, ekmatro Allallai zukonor ejazot diye, subhanallah. Etollai Allah bade ar hono kiyór sámne matá zukonor ejazot nai de, etollai añárar bibi aindóttun nizor cámire kual diyóre sójida goronor ba matá zukonor ejazot nai. Kintu tákito buli foila sátor mazé Allare sójida goronor fore nizor cámir sámne matá zukaibolla ejazot dito, subhanallah. Endilla hoiyé de zagar modde, ó maiyafua, onor zoban dara zodi onor cámir dilor mazé dukká óiye de óile, Allar nobir hadis onuzai maiyafua ibar amol to nosto ói zaiboi, zaiboi. Maiyafua iba jonnot faibo to duror hotá, لا يجدون رائحة الجنة. Ó ma, Allah taala onore jonnotor kúcbu foijjonto faito no dibo, nauzubillah. Tóile sára zibon zamair hédmot gorí aiccé, cámir hédmot gorí aiccé, kintu emon kissú cobdo ókkol bebohár goijjé zamair sáte, zamai maf no gore, kóma no gore, tahoile e maiyafua namaz foilleyó, ruza rakíleyó, zikir goilleyó, telawot goilleyó, sodka hairat goilleyó, cámir obaddo, cámir naforman óddianolla, cámi bordasto gorí no fare de endilla nazaiz torika loi hosto de de óile, maiyafua iba jonnot to duror hotá, jonnotor kúcbu no faibo, nauzubillah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, cúdu bouwor hátor modde zamai mozlum boinné de no, abar añí edde onor góror bútore en gór asé, cúddor zamaiye cúddor bibire emon torika loiyóre hosto ókkol de, zoban diyóre hosto de, manúic diyóre fecar lagai di hosto de, cúddor maa de babare lagai diyóre hosto de, cúddor bái boinain diyóre hosto der, endilla diyorain táke de óile, nonsosain táke de óile, inore lagai diyóre, boinain lagai diyóre, ze maiyafua mozlumiyotor halotor mazé one zamair góror mazé cómoi háçar, ó zamai, monot rakíba, zendilla maiyafua jonnotor kúcbuttún mahrum ói zaibo, jonnotot do no faibo hoiyé, kintu onor bútore zodi ar uggwá maiyafuar muhabbot kolbor bútore dhúki, one ze bibir loiyóre protom songsari zibon háçaito laiggó, ibar zodi odikarottún zodi ibare mahrum banao de óile, ibar hók zodi adai no gorí, dusra biyallai zodi nozor diyos de óile, Allah kiyamotor maçor din sára pitibir manúic ókkolor sámne Allah taala onor galor mazé gusto sára addhiyan loiyóre zalem hísabe tiya goraibo, nauzubillah. Allah. Zodiyo Kurane Kerimor modde asé, "فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع." Ó duniyar musolmanor morotfuain ól, onottú zodi sombol táke de óile, takot táke de óile, maiyafuar hók adai goronor zodi mali hók, jismani hók zodi adai goribar zodi onor bútore takot táke de óile, sairgúa no, uggúa, duwá, tinnúa, sairgúa foijjonto onor nekat tole maiyafuain anibar ejazot asé. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, onor bútore jismani takot nai, nizor bibire cánti dibar takot zodi nai de óile, ar háiddor dik diye, findonor dik diye zodi mali takot, gezai takot zodi onor bútore zodi nai de óile, in beggúnor mikká nozor don sára, dusra uggúa maiyafua zodi onor sokor maze cúndoijja fori giyé de óile, ó duniyar musolman ól, e cúndoijja yíane zodi agor bibir muhábbot ziyán asé, fosondida ziyán asé, yíanore batil gorí félai de óile, ó duniyar musolman, onor nam duniyar zominor modde ekzon sera zalem. Onore gusto sára añddi loire tiya garaibo de tiya garaibo. Onor nam kobira guna goróya manúic ól. Onor nam eto boro takotwar gunagar bonda, zalemi, zulumi gunar harone, ó bonda, tor moto manúic Romodonul Mubarakor entezar gorí hono dorkar nai. Tor moto manúic Romodonor ruza rakíleyo ruza íbar kamel suwab no faire, zulumor harone ruza íba fatla boniyore, façiyore, onor suwab ziyán asé yían tosnos boniyore, Allah taalar kudurotor hátor maddome ze foriskar dibo hoó, e foriskarottún tuñí zalemore yó mahrum goribo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, zulumi guna nizor amolnamot no rakíba. Zamaiye bouwore zulum, ar bouwe zamair hók adai no gorí, bouwe zamaire muhábbotor nozore no sai, zamair hotá omainno no gorí, ze maiyafuaye morotfuare zulum goríyore, maiyafua zalem boinne morotfuare mozlum banar hono góror modde. E dui zatiyo zulumi guna bondar hók, ortát bondar hók. Endilla zulumi guna zodi onor bútore táke de óile, taile one yó kiyór entezar goittó lage de, ki ruza? الصوم لي وأنا أجزي به. Ruza ziyán asé yían Allaye raké, duniyar hono manúicore deháibolla no. Sutorang e ruzar bodola ziyán asé, enam ziyán asé, foriskar ziyán asé, añí Allar kudurotor háte dim hoiyé de, e kudurotor hát diyore suwab faibar ar suzug no óibo. Ruza, ruzar kamel suwab one zalemolla no, ruzar kamel suwab onor moto ma babore hosto di kobira gunagarolla no, ruzar kamel suwab onor moto endilla ki hoó de duniyar zominor modde zuwa kélaiyore Allar mikká mutuwajjo no óiyore guná yíanor mikká bori táki giyói de, endilla naforman bonda ókkololla Romodonor mubarakor suwabor hotá hoiyé de. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boin ókkol, cúddur ma de baba táke de óile, cúddur ma babar hédmot gorí, ar zuwa kélai de óile kintu firi ai. Ar duniyar zominor modde bondar hók, zamaiye bouwor hók, bouwe zamair hók, zeto dhoilla hók ókkol, hukukat ókkol asé manúicor, iín beggún adai gorí, añára Allah añáralla razi ói zagói de endilla ruza rakíle fottí uggwá ruzar bodola Allar nizor háte dibo hoó de, e nizor kudurotor hátottún, Allar kudurotor hátottún ruzar suwab loibolla añára beggún toiyar no de, incállah. Hoçé táki, eçé táki loi felam de ni suwab iín beggún. Eçé táki ere ma bafor formabordarí, eçé táki zamai bouwor hók, bouwe zamair hók adai goittá, eçé táki ere zuwa kélattún firi aitá. Iín eçé sombób óito no. Zomin ziyánot asó, iíne de ekka ekka faribá de, uzur aile ekka gorí duñran mari faribá, mazi safai eren hoilé dhoore, mazi ekka zodi onorár ibár nan ekka mota tuta óile ekka dhooraibo. Oinno bolokor mikká leça mikká mazi óile no dhooraibo. Onorár ibá to mota mikká asé, bála lage, macállah. Hangama mikká asé. Hono hono somoi zuwa kéla ókkole mazi ekka gom mikká óile dekíle duñri zagói. Ó mara aiyér. Uzur aiyér, imam sáb aiyér, tobligi sáb zibá dekíle tosbí sára dana só mara diba aiyér. Hodún duñri zagói. Endilla goríyore zuwa kéla bondo gorí no faribá. Haron zomin yíanor modde one cókti loi ekkán hotá hoibar takot onottú nai. Kiyá onor thángor tole ki nai, meçi nai. Cúddur ma de bafor naformani goredde. Ki hoó de, hotún age ekzone hoilé de, bou bóle zamair hotá no mane. Toi añí tor jinis loi háir né, añí to sorkaror jinis háir de na. Zamaiye hoódde, "Tui etodin foijjonto ki añár thiañ laháiyos de no né? Eçé aiyóre na tui dhuáñ uggúa bolaiyos, ar uggúa to aññí bolai, yián hoi bóle dhuáñ íba sai maijjé hoódde zamaiye. Dhuáñ íba añáttu bolaiyé de no né, añár jiníc háiyore bolaiyé de no né?" Só, eçé aiyóre ki hoór? Aññí tor hamaiye háir niki? Añáre to sorkare aní der din aññí háidde na. Eén hoódde óile, buijjó né ze zamaiye dhuáñ hoóttu mari faredde? Uggúa bái mari faredde, kiyá etodin foijjonto 17 bosór, 18 bosór toré solaiyé de, dhuáñ uggúa faillí de no né? Íba to, íba in to fiçí diri aññí. Kintu ar uggúattu ki no fare? Fiçí no fare, uggúa bad diya foijjé. Uggúattu fiçí farer na, ar uggúattu fiçí no fare, ek dhák fiçí farer, ar dhák fiçí no farer. Kintu onor zominot zai ze tone al gorí, sak gorí, ruwa rui, ke hoóde kér basi, muráttun gas haçi aní, ke hoóde dán dai aní, gudóttu mas sai aní, onor rotor gam félai zeñtté hábaiba, tohón dhuáñ diníwa bái fiçai dile buzu ói zaibo. Dhuáñ diníwa bái fiçi faille ki ói zaiboi? Buzu ói zaiboi. Eçé dhuáñ diníwattu fiçibar honó cúzuk asé né? Nai, ki hoór? Abar keén hoódde? Aññí tor thiañ laháir niki? Añára to Amerikáttu, Londonottún Kiristan ókkole Argentina, Neymar, Messi, íine mela maredde zuta, íin kiniyóre besi kini hábar de añáráre. Tui hábor né keén? Etollá bazi ól, poripurno cácon, kamel bábe onor bibiré one hókumot salait faribá, zodi onor théngot tole ki tákedde óile, meçi tákedde óile. Eçé ar íin to cúdu dhuáñ uggúa bái fiçi faredde, Amerika zaile dhuáñ diníwa. Assalamu alaikum. Uggúa bái no mari, uggúa bái mari faittam no. Eén eén kissú Europe country ókkol asé, zeçé zaile dhuáñ hoó bái mari faittá no. Dhuáñttún uggúa bái mari no faribá, dhuáñ diníwa saá foribó. Faille eçé zodi sáta boijjé de óile, "Ó mare, sáta boijjé malla." Fusí diya foribó. Éilla kissú dec asé né náki nai? Aró zodi inot zai foijjé goi dile ebbe muckilot fori no zaibo goi. Ette dhuáñr bari intu uggúa dibo, intu uggúa dibo. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, maa edde bafor hédmot gorón, yián ekkán bout boro ebadot, yián e zominor mazé failleyó, kintu mahul onuzai manúic sur bone, dhahait bone. Age accíl de gom, kintu foribec hóraf de etollá, añárar fua de hóraf ói giyói, maa bafe en hoó náki no hoó? Age añárar fua gom accíl, kintu elakar foribec hóraf de etollá añárar fua hóraf ói giyói, en hoó náki no hoó? Yá yó kemfor foribec hóraf. Eçé 10 farar 10 zon manúic ek zagat ai boijjé goi, kiyé midilin taner, kiyé harmoni taner, kiyé bela taner, kiyé kúku taner, kiyé mukomba sana haddin asé, ek ek zon ek ek torika loi boijjé no ze. Eçé gom mikká fua uggúa asé, íte hoódde, ar hotodin eilla táki ma, ki alsi siyara tún en hoi ze íte gomare nasan zai re. Beçiyainde nasa, nase de dekíle bóle tái no fare. Gom maiyafua mufti sábor bout dar, hotukkún sai táibo, buijjó né? Maincé no dekó, dan dhak, ban dhak sai, fuçur gorí de kiyal gorí diye uggúa. Ar bordac gorí no fare de. Yá yó mere muhtaram dustó buzurgó, zomin yíanor mazé maa edde babar hédmot gorí faillé yó, kintu foribec hóraf. Foribec hóraf de tolla honíkkare honíkke maye, bafe, fuaindóre hoibar ki no far, cúzuk no far. Buijjó né ze? Age berar mazé, dona berar mazé dhoóñr dhoóñr endilla kil diyóre, foccá diyóre, dhoóñr dhoóñr gas mari mariyóre, ettóttor sát sát, birali sát diyóre dorozar mazé ki dito? Ki hoó na, bari dito. Fuk golai dito, rod golai dito. Eçe kúlibar honó cúzuk nai, dhahai dhahaiyóre dor kum maron sára honó cúzuk nai. Buijjó né ze? Ettóttor horói gasór birali golai diyóre bari dito, dorozar bari dito. Ehón ettóttor dhoóñr dhoóñr birali dibar honó cúzuk asé né eçe? Gura mikká uggúa bañc golai diye nizamor mazé, tal engi cúndor gorí dan háte thalam maille kúli zargói. Te zomin yíanor modde onor fuaindóre one baáre uwaiccá rakíbar cúzuk nai. Thánda rahábain de torá aziya. En hoilé duwa, ín eçé cúzuk nai. Thánda rahábaiti, ottú tarfal tuli tuáñrare thándat hábaim dóri berai. Tarfal tani tui goillí. Bout zone endilla, ki hoó de, góror ekkán jinis, samanno ekkán jinis hóti goitté zai, fura gór zoli giyé de endilla to bout kessú asé. Are gór zolodde suri gorodde manúic ókkole maze maze, iín ete sóhoz noó. Gura mikká jinis goitté zaiyóre honó somoi endilla riport de asé. Sóle mari diyóre, terfal ulai diyóre, terfalor fóñt dhoóñr goredde eçé, ek honda oindor zodi bar nifai no fare, gura kemp zoli giyé, last ottú 2 mac fore hóbor fadde, iín oito sóle mariyóre sobittó saádde eçé, ikká zoli uçí giyé de ek honda hoi no fare. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanacin maa boinain ókkol, añárattún en ekkán zominor entezar gora foribó, ze zominot zaile maa edde bafe fuare sók lal gorí saitó faribó, ze zominot zaile zamaire, zamaiye bouwore Kurani cáconor maddom diyóre namaz foribólla hoit faribó, forda goríbolla hoit faribó. Ze zominot zaile somazor siyarmen, membar, ókkota sekretari, apponge, somazor membar, somazor imam hotib ókkole durai durai fiçi fiçi zuwa kéla bondo gorit faribo. Zomin yíanot zon sára añárattú guná inottú basonor honó kinaide rasta nái. Toi zomin yían hoçé zaiya? Há? Zomin yían azi nobinna Mogor nafaikka zuta turat diyo diya. Mar koborstanor dhákottú no moigga añçi zar. Madarasa zeçé qala Allah, qala Rasul, Buhári, Tirmizi Córif, Abu Dawud Córif foraiyó, eçé yó moigga nafaikka zuta loi añçi zar. Ar zeçé tui toblig goijjíla, tin silla, sair silla, fañs sillar mehénnot goijjíla, bosór sillar mehénnot goijjíla, eçé yó nafaikka zuta loi Moge añçe né náki no añçe ze? E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu Allar nobittú fusár gorédde, "Ya Rasulallah, ayyul a'mali afzal?" Duniyar zominor modde sobsaite beci fozilot ola amol ki? Allar nobi tinnán foijjonto dorkari mosala boyan formai. Ere bútore ekkán hoódde, "Al jihadu fi sabilillah." Allar banda bandi ól zotokkón foijjonto nizor zominot wafes zaibolla jihador rasta ektiyar no gore, totokkón foijjonto ibar bútore fozilot ola amol no bole. Iín ziín gorí, zodiyó fozilot ola asé, kintu muktazaye hál onuzai. Ehón añárattú kiyór dorkar, kiyór zorurot asé, Arkanor zominor manúic ókkolottu kiyór takaza, kiyór zorurot asé, yián zodi one gobecona gorí soón, Kuran edde hádisore samne rakí, Kuran edde hádisore samne rakí, nizor zomin loibolla rokto donor torika ektiyar gorón sára eçé ar eto honó mojburi hás, dorkari hás nái. Fottíggua musolmanor maiyafua morotfuar dilor mazé Kuran edde hádisor rasta onuzai, torika onuzai, hár ekkán góror bútore, zuan ókkolor bútore, morotfua maiyafuar bútore, dilor mazé nizor zomin, nizor rait hásil goríbolla, cúdu zaga zaga buzái buzái hañdi hañdi noó, rokto diyóre loibolla fottí zonottu toiyar ówa foribó. Tohón one pitibir zominor modde muktazaye hál onuzai sobsaite boro fozilot ola amolor mustahik ói giyói, alhamdulillah. E zomin yián loibolla fottík zonottu roktor zorurot asé, roktor proyozon asé. Rokto di, rokto di ítarar fúañre mili zomin yián loi de óile onor fuzzíaindor mikká one sokkoré lal gorí sai faribá. Birali dhoóñr gua diyóre dorozar mazé bari dit faribá, íte raitta aiyóre thélan di kúli no fare fán. Raitar ebbar thándat táke de óile aidde háille sóore boro górot gólibo. Rokto de ítarar fúañre miliyóre zomin yián no lo de óile, onor zuwa kéladde, nicá hádde, mod hádde, zena gorédde, inore bandá dibar onottú takot no tákibo. Ere zehetu somaz nai, yuniti nai, ek ek decór ek ek manúic haré hone hoór. Ar nizor decót zai zeñtté nize foribá, agar sasaré dahá zaibo, sasiré dahá zaibo, mooré dahá zaibo, mamiré dahá zaibo, somazor sekretari ókkol beggún ek sáñte dahá zaibo, beggúnottú beggúnor forisoy tákibo. Tóile main monto ziyán accíl yían kayem táke de óile, ar suri goróiya, dhahañthi goróiya, zena goróiya, yáttu ar homi zaibo náki no zaibo ze? Nizor fua zena gorédde óile, zulumi ham gorédde óile, endilla zuwa kéladde óile, bondo goríbar takot Allaye dibo náki no dibo? Nizor zominor mazé nizor théng di, nizor rotor foicá diyóre hamaiyóre bouwore hábodde óile, bouwor ek dhuwa no, duní dhuwattú mari sossa gorí faribo náki no faribo? Sai ebbar mariyóre añçe do mari fong goríbo sai. Allar nobir hadis onuzai maiyafuare mailleyó, maiyafuar cehara bái no maribolla mana goijjé. Hát fa báñgi zagói de endilla gorí maronnan haram. Ibá tuáñr góror gulam noó. Gom no lagile, "Assalamu alaikum" zogan hoit faribá. Gom no lager torika, Allar nobi torika dahái diyé. Maiyafua uggware manai no faror. Faizuhunna, waz goró. Wahjuruhunna fil madaji. Waze nor, bisana alada óiso. Rum faldai tákiso. Maze maze tin dine zaiso. Maze maze tuáñr nanara górot zaiso. Rait uggwá bai goriso. Tohón ibáttu tuáñlla fet furan so. Erfore zaire nor. Tarfore ibar egana guccí ókkol asé, ín loire mili zuli hotábattára hoiyé. Maze maze faille ekka boro góre ze ekka berai aigoi, onora zorfa bout din añí failli na, ekka góror maze ekka nai kúlli zaiso. Macánik noóile dui tin din añí beraibolla de feçaiba. Tarfore añí bade ode ode agor iba táki. Buijjó né ze? Tarfore ehón keén goríba? Córiyote hoódde íbare cúndor gorí foriskar táke de hálotor maze, nafak táke de hálotor noó. Nafak táke de hálotot talak dileyó talak wakiya ó, kintu guná. Sóab de íba ze macór maze foriskar táke, háis nefasottún mac íbar maze foriskar táke de íbar maze uggwá talak diba. Dahá zar de ki, gañi cak ga, raguye kase rai, gañrai, ehóno asé, buijjó né? Íba aijjó táki gañrai íba, ham nor. Abar sai, agami macor mazé areggúa mari diba. Buijjó né? Toóu firi no aiyér, tóile íbar kual fáça. Aidde mace areggúa diyóre, "Assalamu alaikum, ki for no for, ekká loi zagói." Éilla faribá de, dhun dhun mari diye fáça. Mari ek moto muk fáçi félar, ke hoó de íbar hontú foron no sar, át báñger, théng báñger, beggún kiyamotor maçor din zalemor hátar tiyag raibo Allah taala. Tuñí tuáñr boure kontrol rakíbolla maranor uggúa sistem asé, torika asé. Íbar hát fa báñge fán, addí báñge fán, nosto gorí no faribá. Eén zagattú mari faribán, ze zagat maille zodi samoyik kissú betá fai, fúille ekká gorí lal dahá za, tarfore abar gom ói zaibo, beci deri no óibo. Buijjó né? Fotto dhaktorttú injekcon mari dile bas, ar bín no óite loire uzu banait faribo, beci no óibo, faitte diyan zoñra ói. Buijjó né? Ze endilla normalor mazé maranor ejazot asé de. Ar bad baki ze zulumi torikalla añára marir, kiyamotor maçor din zamaire zalemor hátar tiyag raibo, endilla maribar ejazot no de. Allaye ze torikalla maitté hoiye, nobiye ze torikalla maitté hoiye, torikar baire maijjé tolla, yián ekkán zulumi guná. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, zomin yiánor mazé zaiyóre, nizor asoli wotonot zaiyóre, onorattú e zatiyo guná inottún basibolla mouka milibo. Etolla Allah pak Robbul Alamin añára beggúnore hás goríre, Arkanor 40 lokkó Rohingya musolman ókkol zeçé zeçé asé, nizor asoli wotonot zaiyóre, nizor Kurani cácon cúndor gorí kayem gorí, fuain ókkolore zenar gunáttun, suri gunáttun, dhahañti gunáttun, ma bafor naformanir gunáttun, zuwa